yr un atgof sy'n dod i'r meddwl yw pan o'n i'n 1 ar 15 mlwydd oed. A o'n i'n ffodus iawn bod fi wedi cael lle ar y llwyfan yn yr Steddfod Genedlaethol. A o'n i wedi cyffroi llwyr, o'n i'n edrych mlaen, oedd hi'n fraint ac yn rhydedd cael cyrraedd y llwyfan. 2 ohonon ni yna i ganu ala werin. Ac yn arwen i fyny at y gystadleuaeth, o'n i wedi bod yn canu 2 gan yn reoledd. A y 2 gan yma yn dechrau ar yr un nodyn. A phan nes i lan i sefyll o flaen canoedd o bobl, nes i ddechrau canu y gan anghywir. A nes i sylweddoli y camgymeriad, nes i nôl at y piano a gofyn iddyn nhw chwarae'r nodyn unwaith eto, a nes i ail ddechrau arni. Ond erbyn ni, o'n i'n gwybod bod fi ddim yn mynd i ennill hi. A dwi mor flin gyda fe hun, o'n i'n rhwystredig iawn, achos o'n ni ar ddiwedd y dydd wedi gadael y nyrfau gael y gorau ohonai. Ond na fe, mae angen symud mlaen, anghofio, mae pethau lot fwy pwysig i feddwl am yn bywyd yn dos.